Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Somer sa edision la. Anviron 15 kilo eroinn, enn valer marsann plis ki 200 milion roupi finn sezi dan Belmar azordi. Enn misie 40 an finn arete. Ver enn ranforsman bann relasion ekonomik ant Moris ek Zimbabwe ti abord sa zordi pandan enn rankont ant Premie Minis Pravind Jugnauth ek nouvel anbasader Zimbabwe dan Moris. Kanpagn vaksinasion kont lagrip sezonier finn koumanse an sa lindi 11 avril pou piblik an zeneral. Sa vaksin la, li rekomande sirtou pou bann dimoun ki a risk ek bann ti zanfan. Sekter tourism pe repran so lanvol, anviron 66 000 touris finn ariv dan Moris pandan mwa mars, ek zordi 600 touris depi Oslo finn debarke. Ek deor prezidansiel dan Lafrans, Parti Sosialis ek bann Repiblikin, zot obor lesek. Mersi, madam, misie, pou fidelite. Anviron 15 kilo eroinn, enn valer marsann plis ki 200 milion roupi finn sezi dan Belmar azordi, apre travay ki finn abat par bann limie Divisional Crime Intelligence Unit. Se apre enn loperasion sirveyans 72 er ek enn perkizision dan lakaz sispe la ki finn fer sa sezi rekor la. Sa bann linformasion finn fourni par komiser lapolis Anil Kumardip fas a lapres azordi. Bann detay avek Nitoucha Jia. Bann sezi ladrog pe kontigne, fri bann travay bann diferan linite lapolis lor terin. Sa 15 kilo eroinn la finn retrouve a domisil sispe dan Belmar. Li ti disimile dan 15 sase dan enn valiz nwar. Eastern Division, Divisional Crime Intelligence Unit lapolis finn ouver enn lanket preliminer. Apre, se bann ofisie ladsou ki pou kontigne. Apepre 15 kilo eroinn, ou imazinn ou, lavaler marsann, li depas le 200 milion. Enn sezi ki mo bizin dir finn abouti gras a enn sistem de travay de fourmi lor terin. Crime, li dinamik, li sanze. Otomatikman, trafikan pou sanz so metodolozi, so metod. Me nou osi, nou pou sanz nou bann stratezi. Sipa li vinn par vwa maritim oubien par vwa aerien, nou pe fer nou analiz. Konba kont ladrog, li enn de bann gro priorite gouvernman, selon komiser lapolis. Le konba kont ladrog, li enn priorite di gouvernman osi, kouma lonorab Premie Minis dir. Bann linformasion ki nou gagne, nou travay li tre minisiezman. Se bann sezi rekor ki nou pe fer. Nou pe lans enn avertisman, fer atansion. Parski ar nou pou gagn problem, e mo pe dir lapopilasion, nou pran nou responsabilite, le konba de ladrog, konba kont ladrog, li pa selman travay lapolis. Si nou enn sitwayin responsab, mo krwar nou bizin get lavenir nou pei, lavenir nou zanfan. Alor, denonse. Se enn lekip konpoze de plis ki enn dizenn lapolis ki finn partisip dan sa loperasion la lor 72 er. Dan enn premie tan, se papa sispe la ki finn interpele alor ki li pa ti lakaz pandan lexersis perkizision. E dan sa zafer la, finn aret enn sispe an fin dapremidi azordi, Gérald Artemidor, enn misie ki ena 40 an, li pe res an detansion polisier. Bann zimaz ki nou koleg Ravish Personou finn ramenn nou. Nou koz diplomasi aster la dan sa zournal la, avek enn ranforsman de bann relasion ekonomik ant Moris ek Zimbabwe. Kestion la ti aborde zordi apremidi pandan enn rankont ant Premie Minis Pravind Jugnauth ek nouvel anbasader zimbabween dan Moris, David Douglas Hamadziripi. Li osi finn reiter so soutien pei a Moris lor dosie Chagos. Migan Pounapanaken. Bann relasion ant Moris ek Zimbabwe dat depi bann lane 80. Apre ki Moris finn kontribie a devlopman sistem edikatif sa pei Lafrik Ostral la, kooperasion finn pas a devlopman kapital imin sa bann dernie lane la. Dan Port Louis, zordi tanto, sa bann pwin la ti o sant bann diskision ant Premie Minis Pravind Jugnauth ek nouvo anbasader Zimbabwe dan Moris. Harare ek Port Louis swet osi enn nouvo dinamism o nivo bann relasion ekonomik. We've spoken about issues to do with food security and the need for our two countries to cooperate and work together to improve our economic relations, because we have very good, in fact, excellent political relations. We have also spoken about Mauritius' continued support to human capital development in Zimbabwe through the provision of scholarships. Bann diskision finn osi port lor souvrennte Moris lor Chagos ek soutien Zimbabwe a bann linisiativ gouvernman morisien. Zimbabwe has historically supported Mauritius on this very important, very critical subject, and I've assured the Prime Minister that going forward, in whatever measures and steps that Mauritius takes in order to assert its sovereignty over the Chagos Islands, they can count on Zimbabwe's full support. Nouvo lanbasader Zimbabwe dan Moris, li baze dan Pretoria, dan Lafrik disid. Kooperasion bilateral avek Moritani ti osi à l'ordre du jour zordi apremidi dan batiman du Trésor pandan enn vizit so nouvel anbasader, Djahar Ilnala, a Premie Minis. Pei swet inspir li savoir-fer morisien dan tourism, agrikiltir ek lapes. So Excelence Djahar Inala, anbasader Moritani dan Moris, ki finn osi prezant so bann let de kreans a Prezidan de la Repiblik an sa lindi dan State House dan Redwi. Parmi bann diskision ant sa de misie la, kooperasion ant Moris ek Moritani dan plizier sekter kouma lapes. Lanbasader Djahar Inala finn reprezant Moritani dan plizier pei, notaman dan Zenèv, Nasion Zini, dan Lafrans, dan Zapon. Li detenir tit anbasader pou lape, la Fédération Universelle de la Paix dan Zapon. Nou res dan Sato Redwi, dan State House, kot finn ena bann prestasion serman de madam an sa lindi dan State House, lor bann rekomandasion Premie Minis ek apre konsiltasion avek lider lopozision, Prezidan Larepiblik, Prithviraj Singh Roopun finn rekondir a prezidans Independent Police Complaints Commission, Devyani Bissoondoyal, ek o pos Deputy Chairperson, Human Rights Division, Human Rights Commission, Marie-Lourde Lamhung. Zot finn pret serman azordi. Sarah Onou donn nou bann detay. Devyani Bissoondoyal inn nome prezidan de l'Independent Police Complaints Commission pou deziem fwa. Linn pret serman dan State House se lindi. Pendant les quatre dernières années, tout s'est bien passé. Le IPCC, maintenant, ça fonctionne très, très bien et ça a déjà été mis en place et le travail va continuer. I, Marie-Lourde Liliane Lamhung, OSK. An debi dapremidi, se Marie-Lourde Lamhung, ki nome Deputy Chairperson de la Human Rights Division de la Commission des droits humains, ki pret serman. Je suis très honorée aujourd'hui d'être nommée Deputy Chairperson de la National Human Rights Commission. Je ferai de mon mieux à promouvoir et à protéger tous les droits de tous les Mauriciens. Pour ce mandat, je mettrai beaucoup plus d'accent sur les droits concernant l'environnement. Linn exers kouma avoka, Marie-Lourde Lamhung, li koni parski linn pibliye plizier ouvraz ki fer konet sistem zidisier dan Moris. Bann travo dan Lasanble Nasional pe repran demin, mardi 12 avril, avek enn santenn kestion ki inskrir a lord dizour, parmi 16 ki adrese a Premie Minis, osi a lazenda introdiksion Beach Authority Amendment Bill, de lezot proze lalwa, Variable Capital Companies Bill ek Town Planners Council Bill, pou bizin par ayer, bizin debat ek apre pou pas o vot. Fas a lasitiasion COVID-19 ki pe vinn inkietan dan pei avek le nonb de ka ki pe ogmante, sertin Morisien finn fer konsta ki avek alezman de bann mezir saniter, finn ena enn os de bann ka COVID-19, ena boukou dimoun ki pe vinn de plizanpli insousian ek napa pe met zot mask kouma bizin e sertin napa pe respekte distansiasion fizik. Si nonb de ka kontigne ogmante, pou kapav inpoz bann mezir drastik e fas a sa ogmantasion de bann ka la, bann otorite pe fer lapel a lapopilasion ki bizin vinn vizilan ek bizin resezir zot akoz viris la, li touzour la ek bizin kontigne respekte sirtou bann mezir saniter. Enn reportaz avek Urvashi Bikari Bunjun, Kenny Sibalek, Vishal Baga ek Santosh Sigula. Sa fer deza 2 an depi aparision bann premie ka COVID-19 dan Moris. Si azordi por di mask li respekte an zeneral dan bann lie piblik, se plito distansiasion fizik akoz dimoun pa tro port atansion. Ena osi sertin ki touzour pa pe respekte bann konsign saniter. Depi le 31 mars dernie, bann ka pozitif ki finn anrezistre dan pei finn ogmante selon bann otorite. Avek sa seri d'alezman la, nou pe konstate ki lor de dernie semenn, nou touzour pe gagn plizier milie de ka par semenn. E si nou gagn enn vag de Omicron, malerezman, ena dimoun ki vilnerab, ki pou gagn li, pou al dan lopital, ena pou desede. Donk, nou pa le retrouv nou dan sitiasion ki nou ti kone oktob, novanm lane dernie avek lavag Delta. Nou finn bien kontrol lasitiasion depi lemwa de zanvie ziska mars, e nou le ki sitiasion la, li res parey. E se sa ki lezotorite pe tir lasonet dalarm, pe vinn dir ki, atansion, nou relas bann mezir saniter, me fer atansion parski lepidemi pa deryer nou. Lemask, li protez lapersonn mem e li protez tou lanvironnman. Azordi, alors ki varyan Omicron, plis kontazie, pe sirkile parmi bann infekte, ek varyan Omicron XE dan bann lezot pei, bann zes baryer ek vaksinasion azordi, zot plis ki zame primordial selon bann otorite. Plis ki 600 000 Morisien, swa omwin 50 poursan popilasion, inn deza resevwar zot premie booster dose ziska zordi, e pou protez ankor plis popilasion, kanpagn vaksinal deziem booster dose pou koumanse sa merkredi la pou bann dimoun plis ki 60 an ek bann vilnerab. Nou ena vaksin Pfizer, nou ena vaksin Moderna, kot nou an kapasite donn bann dimoun ki pli vilnerab enn katriem doz pou amelior zot proteksion. Li pa obligatwar la katriem doz, me li rekomande ki bann dimoun, apre 4 mwa ki zot inn fer zot booster dose, zot vinn fer enn katriem doz de vaksin. Evolision sitiasion saniter dan pei dan bann prosenn semenn pou determinant. Antretan, bann otorite pe rapel bann dimoun ankor enn fwa mintenir bann zes baryer ek fer zot vaksin. Nou koz aster la kanpagn vaksinasion kont lagrip sezonier ki finn koumanse an sa lindi 11 avril pou piblik an zeneral. Sa vaksin la, li rekomande partikilierman a bann dimoun ki a risk, don bann zanfan ki tipti, bann fitir mama ek bann dimoun ki soufer de bann patolozi kouma lasm ek tiberkiloz. Li konseye a bann gran dimoun fer zot vaksine kont lagrip, e si vaksinasion li napa touzour evit lagrip, me li redwir konsiderableman risk de bann konplikasion grav. Nou lekip zordi ti dan lopital Candos dan Quatre Bornes, nou get sa reportaz Madvi Jagannathan. Sa debi lasemenn la, li mark kou danvwa kanpagn vaksinasion anti-grip. Lagrip sezonier, li enn infeksion viral bien egi provoke par enn viris lagrip. Li manifeste par laparision soudin d'enn gro lafiev, latou, douler miskiler, malez zeneral, mal de gorz ek ekoulman nazal. Me mo fer vaksin la parski toulezan mo abitie fer sa. Mo sir mo pa pou gagn okenn komodite, okenn rien. Bien benefik sa. Li bien interesan parski sak fwa mo fer vaksin, mo pa malad ditou. Toulezane mo abitie fer vaksinasion isi. Mem si liver fer fre, mo santi mwa pa malad ditou. Mo fini fer mo de trwa vaksin. Lerla mo tande pou lagrip ki pe fer. Me li bon, li protez nou, vie dimoun nou. Pa malad, pa nanye. Kan enn dimoun li fer vaksin, sa li redwir bann risk konplikasion grav. Bizin rapel ki bann zes baryer diminie risk d'etre kontamine par viris ek limit so propagasion. Lagrip, se enn problem de sante piblik serye ki provok bann maladi grav e de dese dan bann popilasion a o risk. Donk, nou tre kontazie, bann viris de lagrip e transmet par goutlet ki son emiz dan ler kan enn malad li eternie, li touse. Donk, li inportan nou lav lame regilierman avek delo, disavon e le port du masque res touzour obligatwar. Se bann bon mwayin, bann zes baryer ki pou ed nou pou pa propaz lagrip. Me lavaksinasion res le mwayin le pli efikas de prevansion de lagrip e de se konplikasion. Le vaksin de lagrip, li inaktive, donk li pa koz maladi se lapersonn e li konform o rekomandasion de l'OMS. Se enn vaksin ki protez nou preske enn ane. Kanpagn vaksinasion kont lagrip sezonier pe fer de lindi a samdi dan bann Area Health Centres, bann sant kominoter lasante, bann mediklinik ek bann lopital rezional. Laswit sa zournal la apre sa paz piblisite. Boner, pena bon ler, me to bizin dakor ki enn lespri ki pe gid mwa la. Bibi. Mwa, Raja. Bibi, ki to gagne? Enn lalimier pe rant dan mo latet. Bibi, ki to gagne, mo garson? Get ladrog kouma detrir lafami, detrir lespwar, detrir lavenir, lavi. Pou ki to pa vinn enn viktim, pa les twa vinn enn sib. Ladrog touye. Bann zenn bizin dir non, se non. Ladrog, zame. Koz ek nou. Apel nou lor 800 10 22. Dan lekad Ramadan ki obzerve aktielman par lakominote mizilmann, prezidan de la Jummah Mosque finn ena enn rankont ofisiel avek direkter zeneral MBC, Anuj Ramsaran, ek bann responsab programasion azordi lindi dan MBC. Pandan sa reynion la, bann de parti konserne finn diskit kolaborasion pou difizion de bann program. Bann detay avek Jenny Yalapa. Tou le lane pandan Ramadan, MBC li difiz enn seri program. Parmi, ena Ramadan Talks avek bann intervenan ki fer bann esanz lor larelizion e kiltir mizilmann, ena bann lapriyer depi Larabi Saoudit, ek mem namaz e Jummah depi Makkah Sharif. Prezidan Jummah Mosque finn gagn rankont avek bann manm direksion MBC, direkter zeneral Anuj Ramsaran, Chief Operating Officer Rama Armoogum ek producer lalang Urdu Anwar Dustmohamed. Zordi, zot finn evok lalis bann program. Nou pe promouvwar ki dimoun konn, sakenn konn relizion so kamarad, e osi bann mizilman, parski zot dan plin Ramadan, zot benefisie de servis MBC an kolaborasion ek Jummah Mosque. Nou fer plizier sizesion e, inshallah, mo panse, dan le zour a venir, nou pou trouv bann lezot program ankor ki vini. Prezidan Jummah Mosque, Nizar Ramtullah, finn atir latansion lor kolaborasion MBC pandan plizier lane lor promosion kiltir ek relizion mizilmann atraver diferan emision. Enn kolaborasion ki pou kontigne avek Jummah Mosque. Nou koz touris aster la, kot sa sekter la pe pran so lanvol, anviron 66 000 touris finn ariv dan Moris pandan mwa mars, alor ki pou lamem peryod lane dernier, zis 311 touris ki ti debark dan Moris. E antou pou peryod zanvie a mars 2022, 158 818 touris finn vinn dan Moris, sign ki bien prometer, selon bann otorite. E touzour tourism, 600 dimoun ki sorti depi Oslo e Copenhague finn ariv dan Moris pou bann fet de Pak, le tou premie vol direk ant Skandinavi ek Moris, de vol spesialman afrete par Blixen Tours, enn konpagni baze dan Skandinavi e ki posed bann biro dan Norvez ek Denmark, ek enn tour ki ti organize an partenarya avek MTPA ek tour operater Coquille Bonheur. Selon June Djurbeck, Lil Moris li enn de so bann prinsipal destinasion ek enn destinasion bien apresie de so bann klian. Seki amenn nou a bann nouvel deor aster la dan zournal. Emmanuel Macron premie ek Marine Le Pen zis deryer. Senario 2017 pe renouvle dan Lafrans apre ki finn ena yer premie tour de bann eleksion prezidansiel. Prezidan sortan finn ranport enn viktwar konvinkant, me bann sondaz lopinion sigzere ki lekar la li pou kapav resere a segon tour an sa 24 avril, e enn eleksion ki ti marke par enn inportan to abstansion ek defet de bann parti tradisionel. Nouvel letan aster la, enn for antisiklonn pe apros Lil des Mascareignes par sidwes, li pe mintenir bann alize modere lor larezion, pou ena bann niaz ki pe inflians letan lokal. Previzion, pou ena niaz pandan lanwit ek demin avek bann avers pasazer lor les, sid ek bann terin elve, bann brouyar osi pou prezan lor oter. Tanperatir minimal varye ant 19 ek 21 degre lor plato ek ant 23 ek 25 degre lor lakot. Demin, tanperatir maksimal pe varye ant 24 ek 26 degre lor oter e ant 28 ek 30 degre lor litoral. Divan sides anviron 20 kilomet par er avek bann pwint 50 kilomet par er ki pe ranforsi gradielman. Demin pou ena bann rafal lord 60 kilomet par er ki pou probab dan bann landrwa bien expoze. Lamer pou for odela bann resif avek bann oul sidwes lord 2 met 50 sorti an ot mer, dekonseye. Mare pou ot 23 er 41 ek 10 er 44, mare pou bas demin 5 er 32 ek 17 er 18, soley pou leve 6 er 20, kouse soley 18 er 1. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Tout lekip de la realizasion, sapote par Kanen Chetty, ek mwa swet ou enn bonn sware lor bann senn MBC. Au revoir.